Su tzircu de tziu Gràtzias Meda. Unu contu de Pierre Winters e Barbara Ortelli. Emma tenit seis annus, est pitichedda, trempuda e tenit is pius a pretas longas. Emma, fatu fatu, est maba e travessa cun sa mamma, ddi narat. No! No e no! E fintzas. Baidindi! No ti 'ollu beni! O ancora. Ses una conca tonta! Oi Emma est prangi prangi e no assebiat. 'Ollu drucixeddu! Luegu! Donamiddu! Tzerriat, ma sa mamma no ddi ponit menti. Insà Emma scudit a forti s'enna e bessit a sa pratz'i 'omu. 'Olit abarrai u' pagheddu a soba. Sena arrexoni straullat a su callalleddu Ugo, poi si ponit in conca u' arruscidori nieddu e narat. Seu sa coga de su noti, seu maba e no timu nudda! Emma cascat. E cosa trumantosa essit Mausu. Oh Emma, beni a innoghe! Ddi narat ua boxi. E chi at essi? Sa pipia si castiat a giru. Emma! Si torrat a intendi. Sa pipia bit unu stampu in su truncu de una mata in sa pratzi 'omu. Ma dus minutus a immoi no ddui fiat. Totu curiosa Emma s'acùrtziat. Poi s'incarat po biri aintru e abarrat a buca aberta po s'ispantu. Aintru a sa mata ddoi fiat un'aposentu stravanau cabori aràngiu e un'elefanti baddendi in pitzu a bòcia asula. E unu pisitu ddi cumbidau cracida prena de tzùcuru. Ehi, ma ddoi at fintzas su cani Ugo chi s'est spassiendi che unu macu. Bene bènnida a su tzircu. A ti cheres unire a nois? Beni, ti presento su diretore nostru, ddi narat s'elefanti. Salude Emma, ddi narat su diretori. Deo seo tziu Gràtzias Meda. Su mere de su tzircu amorau. Innoghe imparamus a sos pitzinnos sos manizos de s'arte nostra e a si cumportare bene. Emma no ci podit crei e in s'interis chi est ascurtendi andat a fatu a s'omini aintru de su tendoi. Ingui aintru dus longhifantis poderant in coddu unu fusti mannu e longu, innui funt baddendi tres ecuilibristas. Ammostrade sos manizos bostros a Emma, ddi pedit su diretori. Is tres òminis faint unu cucurumbeddu. Su primu narat, Oplà, sallude! Su de dus, Oplà, bonu seru! Su de tres, Oplà, adiosu! Poi agiudant a Emma a artziai a su fusti cun issus e a nai imparis, Sallude, bonu seru, adiosu! In su trapètziu fiant fendi unu spetàculu una pariga de personas stròllicas. A Emma dd'iat a praxi meda andai cun issus e duncas artziat fintzas in pitzus a un'iscaba longa longa. Chi 'ois bobai cun nosu si depis promiti de s'agiudai, sceti chi s'agiudaus s'unu cun s'atru seus segurus de no ci arrui a terra, ddi spricat unu apiculleri. Arratza timoria a lassai sa scaba! Ma gràtzias a Deus Emma scit chi ddoi funt dus bratzus fortis prontus a dd'acafai. Beni benia! ddi narat s'apiculeri. Gràtzias de coru! Arrespondit Emma e s'ispàssiu torrat a cumentzai. Cust'orta ddi tocat a Emma agiudai is cumpàngius. Gràtzias meda, Emma! De nudda, amigus! Torrada a terra, Emma bit unu pagliacciu in d'una bicicletta strabotica. Bollu pesai a bicicletta! Tzerriat Emma e ddi spingit. Su pagliacciu, mischineddu, ci dda segat a no arrui e sighit a curri. Ehi! Bollu artziai! Tzerriat torra Emma. Su pagliacciu parit chi nimancu dd'intendat. Su diretori de su tzircu pispisat calincuna cosa a s'origa di Emma. Sa pipia si fait totu arrubia in faci e a pustis narat a su pagliacciu a boxi bascia. Tziu pagliacciu, po prexeri, ddu potzu fai u girixeddu cun sa bicicletta cosa 'e fustei? Su pagliacciu si frimat, calat de sa bicicreta e cun d'una ingratziada dda donat a Emma. Brava meda Emma, fia sceti abetendi su fueddu màgicu po prexeri. Ajò, chi est pronta sa cosa 'e papai! Narat sa mamma. Emma si ndi scidat sfrigongendisì is ogus. Innui fiast? Ddi domandat sa mamma. In su tzircu de tziu Gràtzia Meda. Un logu stravanau, mamma, ta bellu! Dd'arrespondit Emma totu prexada. Ndi seu sigura. Narat sa mamma, pagu cunvinta. Fàmini tenis? Eja, mamma, seu sigura chi as cuxinau una cosa bella meda! Sa mamma no podiat crei a su chi iat intèndiu. Mamma, T'agiudu a poi sa mesa? Domandat Emma. Pustis de ai agiudau a sa mamma a allichiri sa mesa e a fai su strexu, Emma pesat a s'aposentu suu imparis a Ugo. Ses su callaleddu miu bellu, bellu bellu. Ddi narat sa pipia. Ugo, totu prexau, ddi sartat in coddu e ddi lingit una trempa. Nara Ugo, abisongias de calincuna letzioni de tziu Gràtzias Meda po ti cumportai beni. Emma si nd'arridi e dd'imprassat a forti.